बोरै nok tei borok boरै tamo oh obo bai ni sai hamjak tonglai faida matamo kisa kisa hamda tongo gini kana hakuna ani busai talai ya gini kana uta ani busai bayi gini ya sedago kana tongko on nambaro kisa call kai kana ni kajak tongko selabo nambaro call kai beri bawa nambaro call kai ani kisa post man tonga emne tabu ni sai ke nogo da nuk moda nge tarpore kai o jeta tlang thangnai ni sai pok tu tui rok ko krung nu khus pa ta mai ni sai ni emne phone nok da half pun habya phone half ya norok trai khai ne ka machine dari rok da khai ka khakia nge tap emne koi tariko nong ni nukhung ni nokholang mani ni sai 7 tarik ni simi 7 tarik ni simi bud ni age bokhai emne tamrok chagiri rok khai to na chakiri khaya nuko labarok tongo nuko khetorok tongo amtikhin chai tonga cha ge omta haike ye nok ni nokholang ka bari tlang haida buri talang ya o buri kema mani pore bo bonogo no ani busanyogo no ta nga o buri nyo boda tunu kya na bole tunu nya ni ko gyata angwan sumata an busanyang jok kaham ka singba kya nok ne kutulya sini nogo hayi ayang ni borok pai pheyo to ta buri tigi ni borok sabru phayo ani borok ti khala ji ne wain thang borok ni hinta nga ani nyong ni borok ang bai hinga kai tam ni tabu ang nogo na nang khne ani busai saka apurubo nga borok mani ya nang onyo jaga bara rogo rekhena rok ni sata borok emne nini besai to tabu ni nukhungo gre tabu bor thang to kya tamung na bari sitlang ya kai buri talang ya ani busai bo buri talang ya bo buri ongko puru bo nogo no buri talang ya beng thangka nogo bo bunani tok thanani ni jagai bo sak usului tongkha tabu sak usului tongma pore phana ano kol lok phano khali ya abuno kisa khusmana musung ta ani busai thithya tha thangka ta mongkha o bari bai o sala bai no o buri beo sala ba nyo buri nya bo maya sala no bo maya ta nini saini mo rono bide ba ma bisi busung ka nor kai jamani jung 18 bosor tongkha atar dos kai sere khor busu bini roni bini selama saburi masa je o brai tlang ni thang homa ka bok kai jak ta na sikla kajak busamak tham busamak tham borka tharni bolka tham buri ni mo nomita deborma momita deborma nona o kamini mo kai ungkhire para ni mo onru deborma